أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tout d'abord, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Comme d'habitude, nou fer so eloz, le Maître suprême, le tout miséricordieux. Nou inplor so pardon boukou, ki li pardonn nou nou bann pese, vu nous sommes tous des pécheurs. Ninport kouma pou apel nou, ninport ki tit nou pou ena, enn kiksoz ki nou sir, nous sommes tous des pécheurs. Nou ena pese lor nou kont. Tipti pese, gran pese, pese inn rapel, pese inn bliye, pese inn fer an kasiet, pese ki inn fer ouverteman, nou tou parey la. Pena okenn diferans. Donk, an bann gran zour koumsa, an bann gran moman koumsa, nou inplor so pardon, ki li pardonn nou nou bann pese. Egalman, nou demann li osi ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Boukou parmi nou, mes chers frères et sœurs, boukou parmi nou, nou pe pous enn ouf de soulazman, enn soulaze avek larive du mwa de desam. Partikilierman, set ane-si, pou la première fwa, nou kapav dir, nou bann aze, nou bann gran, nou bann pansioner pe tous une coquette somme de 18 000 roupies. Alhamdulillah, pour la première fois, il y a rien de politique dedans, hein. Il y a rien de politique. Se zis enn faver Allah subhanahu wa ta'ala, sa. Se li ki ris, se li li donn ak bann ki li anvi. Bann pansioner, alhamdulillah, 18 000 roupi inn gagne lor nou kont an se mwa de desam. Pareyman, nou ena nou bann salarie, bann fonksioner, kot le mwa de desam, kouma sak lane, li rim osi avek le boni de fin d'année. Gagn bonis, 13e mwa, lapey double, alhamdulillah, faver Allah ankor. De la mem fason, bann komersan, bann biznesmenn, le mwa de desam sinifi enn os de reveni. Lavant monte, reveni monte, profi monte. Vi ki dimoun ena kas, dimoun depanse dan desam. Biznesmenn, komersan, ogmantasion de zot reveni. Alhamdulillah. Donk, dan ninport ki kategori nou trouv nou, ki nou enn pansioner, ki nou enn salarie, enn fonksioner, oubien enn biznesmenn, le mwa de desam, nou kapav rezim li an enn os dan not reveni. Alhamdulillah. Donk, se enn tipe lor sa topik la, lor sa tem la ki nou pou axe nou khoutba azordi, mes chers frères et sœurs. Kouma pou zer sa exse de reveni an desam la? Kouma pou zer li sa? 18 000 roupi, bonis, som larzan ogmante an term de profi, kouma pou zer li sa? Nou khoutba pou lor la zordi. Sa antan ke introdiksion ki nou kapav dir. Allah subhanahu wa ta'ala, mes chers frères et sœurs, plizier plas dan Koran, plizier plas dan Koran, li ordonn nou pou fer sadaqa. Bien sinp, bien direk. Par exanp, li dir nou, "وأنفقوا في سبيل الله. وأنفقوا في سبيل الله." Depans dan so sime. Depanse avan ki lamor trap zot. Depans dan so sime avan ki enn zour arive kot tranzaksion moneter pa pou ena valer. Depanse dan so sime. Tre sinp. Par exanp, li dir nou osi, "وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله." Lite, fer zefor, depanse dan so sime par nou larzan, avek par nou kouraz, par nou lekor. Bien bon, bien fasil pou konpran. Me, ena enn verse an partikilie, ena enn verse spesial, nou kapav dir. Li trouv dan Soura Hadid. Mazinn bien. Soura Hadid, Soura 57, verse 11. Enn verse tre spesial. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou depanse mem li. Selman ler nou get verse la, a premie vi, verse la paret drol. Verse la paret bizar. Li anbigi, nou pa konpran. Be ki Allah pe dir nou sa, dan sa fason la? Me ler nou al get profonder sa verse la, ou al trouv valer sa ayat la. Ou al trouv so pezan dor. Verse 11 dan Soura 57. Mazinn li bien. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan sa verse la? Ki linn dir nou? Kouma ena valer? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا." Koumsi dir Allah subhanahu wa ta'ala fer enn lapel a nou. Li fer enn lapel. Li dir nou koumsa, eski ena kikenn parmi zot? "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا." Eski ena enn kikenn parmi zot ki anvi fer Allah enn pre? Eski ena enn kikenn parmi zot ki anvi pret Allah enn larzan? Eski ena enn kikenn parmi zot anvi donn Allah enn loan? Paret bizar. Paret drol. Nou, nou pou al donn Allah enn loan? Anbigi sa verse la. Li paret, nou konn tre bien, Allah, li, "لله ملك السماوات وما في الأرض." Allah, se twa ki propriyeter lesiel e later. "اللهم أنت الغني." Allah, twa ki ris. Me to ris, to pe dimann nou enn larzan prete? Kouma? Pa posib. Kouma mo kapav donn enn dimoun ki ena kas larzan mem? Mo pret li? Pa rant dan latet sa. Isi, Allah pe dir nou pret li. Wi, mes chers frères. Samem ki trouv bote Koran sa. Samem ki apel bote Koran. Parski dan sa ayat la, ler nou analiz li bien, Allah pe tous nou leker. Allah pe tous nou sansibilite. Li pe tous nou santiman la. Mazinn li bien, pans lor la. Allah, twa to pe dimann nou enn larzan prete? Posib sa? Kapav? Kouma nou santi nou? Allah, twa, Rabbul Alamin, to pe dimann mwa enn ti kas prete? Tous leker, mes chers frères. Li tous leker. Parski verse Koran, li tous leker sa. Li tous leker, mes chers frères. Santiman sa. Eski ou'nn deza, mo poz ou enn kestion. Eski ou'nn deza lir enn liv matematik, ou gagn plore? Plore? Eski nou deza lir enn liv accounts, nou gagn plore, a? Pa posib. Liv sians, nou lir, nou plore? Non. Parski se bann liv ki tous nou lespri selman. Li tous nou lintelizans selman. Pa gagn plore. Me Koran. Lir Koran, nou gete. Deza plore kan lir Koran? Dimoun plore kan lir Koran? Kifer? Tous leker. Tous nou leker. Larm la koul otomatik. Koran, li tous lespri, wi. Allah tous nou lespri dan Koran. Li tous nou lintelizans dan Koran. Par exanp, li dir nou koumsa, lev to latet, to get sa lesiel la. Get sa lesiel la ki grander. Eski to trouv enn kolonn pe tini li? Lev to latet, get sa lesiel la. Enn osi gran twa ki sa lor nou latet. To trouv enn ti bout fisir ladan? Lev latet, gete. Allah pe tous nou lespri. Me si pena enn kolonn ki pe tini sa lesiel la, si pena enn bout fisir ladan, vedir kwa? Bizin ena enn kikenn deryer sa ki pe tini li. Fer to lespri travay, insan. Sa, Allah tous lespri, me osi li tous nou leker. Li tous nou leker. Sourat Duha. فأما اليتيم فلا تقهر. An ki sazi lorfelin, pa repous li divan to laport. Pa repous enn orfelin. Enn yetim kan vini, pa pous li. Tous leker. Pareyman, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Eski ena enn kikenn parmi zot ki pou pret Allah enn kas? Eski ena enn kikenn parmi zot ki pou donn Allah enn larzan prete? Sa ki Allah pe dir nou la. Li tous nou leker, sa, mes chers frères. Tous nou leker. Mo donn enn lexanp. Nou pran enn lexanp pou nou al konpran vreman kouma Allah pe tous nou leker, sa. Pran enn lexanp pou nou konpran so paralel. Boukou parmi nou, nou kapav dir la, mes chers frères et sœurs, nou ankor ena prezans nou mama dan nou lavi. Alhamdulillah. Nou kapav dir nou ankor ena prezans nou mama. Mem li'nn vie, mem mama inn rant dan laz. Mazinn ena enn maryaz kot nou. Enn fwa mama la. Pa pou kapav fer nanye dan maryaz la, li. Selman enn fwa so prezans sifi. So prezans mem kont boukou pou nou. Depi enn mama ki pe zwe lor 95 bann ane la, hein. Pran sa lexanp la. Mama inn ariv 95 an, lor lili, paralize, pena papa, pena personn, tousel. Mama fer apel nou enn kou. Fer apel nou enn kou. Mama dir nou, beta, pret mwa 100 roupi ar twa enn kou. Pret mwa 100 roupi ar twa. Mo pou rann twa apre. Mo ena pou aste enn zafer. Ki nou reaksion? Kouma nou reazir? Mama inn apel nou, dimann nou 100 roupi prete. Ma, twa? 100 roupi, ma? Sa mem tou? To pran. Zis sa mem to dimann mwa, ma. 100 roupi prete la, isi to pe dir mwa. To pran plis ki sa, ma. Pran. Kifer to pe dir 100 roupi difisil pou dimann mwa? Pe ay la. Enn tipe dan lot kote, nou kapav dir nou inpe koupab, sinon. Nou santi nou inpe koupab. Kouma se fait-il, mama inn ariv enn pwin, pe ouver labous, pe vinn dimann nou kas? Prete la isi. Inpe koupab sa. Ki kantite nou pa'nn get mama la? Ki kantite nou pa'nn zwenn li? Zordi pe dimann twa, pret mwa 100 roupi ar twa, beta. Mo pou rann twa apre. Toutswit nou tire, nou donn li. 100 roupi, 50 roupi. Kifer? Parski nou mama sa. Nou mama. Laz nou'nn arive zordi, ena so kontribision ladan. Ena so kontribision. Zordi nou kapav dir nou pe dormi lor milion. Alhamdulillah. Eski ena mama la so kouraz ladan? Wi. Mama la inn sakrifie pou zordi nou gagn milion. Wi. Zordi mama la dir nou 100 roupi prete. Me pran, ma. Pran, ma. Pa bizin retourn mwa, ma. Pran li, ale, pran plis ki 100. Sa nou reaksion kan nou mama dimann nou. Me mazinn Allah aster. Allah pe ouver labous dan Koran, pe vinn dimann nou prete larzan. Mo dir li non? Mo dir li non? Pou nou ariv sa laz la, mes chers frères et sœurs, tigit faver Allah inn fer lor nou. Li mem li dir nou dan Koran, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Pa esey kont faver Allah lor twa, to pa pou resi total zot tou. Sitan ena boukou. Sitan ena boukou. Sa kantite faver li'nn fer lor nou la, ziska mem dan batman nou lizie, ena nou dibien ladan. Nou pa realize. Ziska mem dan batman nou lizie, nou pa realize, nou bat nou lizie enn de ler. Ena nou dibien ladan. Sa Allah la, Sa kantite li'nn fer pou nou la. Dan Koran, li dimann nou enn larzan prete an enn mwa desam la. Nou kapav dir li non? Nou kapav dir li nou pena? Se kalite Die nou leker inn vini pou nou dir li non? Very hard sa. Very hard. Se enn ayat tre for, akoz sa li trouv dan Sourah Hadid. Fer. Pa pou nanye sa. Se enn kou ki Allah donn nou lor nou leker. Pret mwa, mo gete. Prete. Nou gete. Difisil, mes chers frères, pou refiz Allah. Difisil pou dir non pou sa kantite faver ki li'nn fer lor nou la. Nou kontign touzour avek verse la. Sourah 57, verse 11. Komie Allah inn dimann nou aster? Komie li'nn dimann nou? Ki so montan ankor? Komie zero li'nn dimann nou? Get dan verse la mem nou pou trouv montan la, la. Res dan verse la, nou pou trouv montan ki Allah pe dimann nou la, la. Mama inn dimann nou 100 roupi. Allah ankor komie pou dimann nou? Tou nou bonis? Donn li tou? Donn li tou le 18 000 la? Res dan verse la, res dan verse la mem. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Allah inn servi lemo, montan la ladan la. Kot montan la ete? قرضا. قرضا. Qaf, ra, dad. قرضا, li derive di mo qurada. Qurada. Ki vedir? Kisannla ki anvi pret Allah miet. Miet. Kone ki apel miet? Bites. Bout morso. Li pe dimann nou. Bann bout morso, pret li sa. Bann miet. Koumsi dire nou ena enn dipin, enn lera inn ronz de trwa bout ladan, inn ale, enn lera, enn souri. Pa manz dipin la net li, li ronze, sa ronze la mem ki apel miet la, la. Sa ki apel قرضا. Sa ki Allah pe dimann nou la. Sa ki Allah pe dimann nou dan nou rises, قرضا, kelke morso, kelke bout. Nou dir li non, pa pou kapav, pa pou kapav donn twa dan desam, non, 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 pa pou done. Get sa montan ki Allah inn dimann nou la. Konpare sa ki Allah pe dimann nou قرضا la, avek konpar tou le mwa komie nou zete dan Canal Sat. Konpare enn kou. Konpar sa قرضا la ki Allah pe dimann nou la avek tou le semenn dan sigaret. Konpare. Konpare. Konpar sa ki Allah pe dimann nou la avek desam petar nou aste la, ek zouzou nou zanfan. Konpare. Sakenn amenn so prop oto-evaliasion lor so depans. Al get enn kout. Isi, Allah pe dir nou enn قرضا, enn kelke miet, e nou dir li non. E get nou depans lot kote. Sakenn amenn so oto-evaliasion lor so depans limem. An se mwa de desam sirtou. E pou termine avek sa zoli premie parti khoutba la, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam donn enn zoli hadis. Enn zoli hadis dan sa sans la. Enn hadis Bukhari. Kot li dir nou koumsa, sov zot avek dife lanfer. Sov zot avek dife lanfer, mem avek lamwatie tam. Mem avek lamwatie tam, قرضا. E ayat la kontigne, ayat la kontigne, hadis la kontigne. Donk, mem si to pa gagn sa lamwatie tam la, mem sa difisil pou twa, sov twa avek dife lanfer, mem ek enn bon parol. Mem ek enn bon parol. Such an insignificant amount. Ti montan ki Allah pe dir nou, nou pe trouv sa enn bel zafer, nou? Non, mo ser frer. Non. Revwar sa. Li pe fer faver lor nou, an term de pansion, an term de bonis, an term de lavant. Get an retour ki li pe dimann nou. Sakenn amenn enn evaliasion de so lavi. Sakenn reflesi lor la. Al get nou pozision vizavi sa ki Allah pe dimann nou an anprin. Nou pou trouve kot sa, kisannla ki an tor, anfet, la. Sa, sete nou premie parti khoutba. وما علينا إلا البلاغ. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Donk, nou khoutba ti baze lor sa soura la, soura 57, Al-Hadid, le fer, verse 11. Kot nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dimann nou enn anprin, enn loan prete. Kouma li pou difisil pou nou kapav refiz nou mama 100 roupi zordi. Me koman se fait-il nou kapav refiz Allah? Koman se fait-il nou kapav refiz Allah? E touzour dan deziem parti khoutba, nou pou res lor sa verse la mem. Kot Allah subhanahu wa ta'ala presiz bien, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا." Kisannla parmi zot pou pret Allah enn larzan? Prete, li dir, prete. Pret enn kiksoz. Ki nou konpran par prete? Mo pret ou enn zafer. Enn dimoun inn pret ou enn zafer, ki nou konpran? Prete, ena retour. Ena retourne la. Eski ou krwar Allah pou retourn nou? Eski ou krwar Allah pou retourn nou? Li pe dir nou pret li sa, ou krwar li pou retourne? Sir? Sir li pou retourne? إن وعد الله حق. So promes vre li. So promes vre. Kisannla ki koz pli vre ki Allah? Kisannla ki koz pli vre ki Allah? Kan li dir prete, li pou retourne, mes chers frères. Li pou retourne. Parey kouma dan biznes sa, bann ki dan biznes konpran li. Pou nou gagn profi enn zour, nou pa bizin investi avan. Pa nou ki bizin fer premie pa, investi. Investi nou avan, lerla nou pou gagn profi la. Lerla nou pou gagn retour. Nou anvi investi dan ledikasion nou zanfan. Nou anvi nou zanfan raport larzan enn zour ar nou. Nou pa bizin investi dan li. Nou pa bizin met kas la avan nou. Parey. Allah dir, fer premie pa la. Mo investi, pret mwa avan. Lerla mwa, mo pou retourn twa. E dayer, dan biznes, ena enn eleman de risk. Kan nou investi, bann investisman ki nou fer moneter, ena enn eleman de risk dan biznes. Kapav perdi tou kas. Kapav fer lapert. Kapav pa kouver profi. Ena tousala. Avek Allah, there is no risk. There is no risk. Kifer? Parski dan mem verse li dir nou, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له." فيضاعفه له. Alor, kan to investi avek mwa, mo pou miltipliye sa pou twa. فيضاعفه له. Li bien servi so mo, miltipliye. Li pa'nn dir mem azoute. Li pa'nn dir mem ogmante. Li dir يضاعفه له. Mo pou miltipliye pou twa. Sinp matematik. Sinp matematik. Ena enn diferans ant azoute avek miltipliye? Ena diferans? 10 plis 10, 20. 10 fwa 10, 100. Get Allah kouma servi so mo bien. Li pa'nn dir mo pou ogmant pou twa, non. Mo pou miltipliye kiksoz pou twa. فيضاعفه له. Pou ogmant sa kiksoz la pou nou. Li pou donn nou an exe kan to investi avan selman. Pret li. Tranzaksion Allah, pena risk perdi. There is no risk in it. Kifer nou tike? Kifer nou ezite? Kifer nou pans de fwa? Revwar sa, mes chers frères. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, touzour, li donn nou enn zoli hadis. Li donn nou enn zoli hadis, li dir nou sadaqa, li pa diminie enn dimoun so rises. Sadaqa, li pa diminie enn dimoun so rises. Dan Allah, kan ou depanse, ogmante sa. Lot matematik sa. To pa konpran kifer. Sa Allah, get so promes ki li pe fer avek nou, nou kapav doute? Nou kapav dout parol Allah? Kot nou iman pe ale? Kot nou iman pe ale? Poz ou lakestion. Nou dan lepok festiv la, lafin lane la. Poz ou lakestion. Get bann dimoun ki zwe loto. Get bann dimoun kouma pe tant sans dan loto. Kifer? Sannla ki zwe loto, ki rezon li zwe loto? Enn pou gagn jackpot, ki pa sir gagne. Pa sir gagne, ena pli boukou perdan ki gagnan. E deziem rezon kifer li zwe loto? Pe 10 roupi, mata. 10 roupi. Li donn 10 roupi pou gagn 40 milion. Wi, me mo'nn perdi, be 10 roupi mo'nn perdi, ta pa grav, ta. 10 roupi, 50 roupi, to'nn zwe, to'nn perdi, be gagn la. 50 roupi, mo ti pou gagn 50 milion, 40 milion. To pa trouv parey ki Allah inn dir nou la? Qardan. Donn enn tigit mem, selman mo pou miltipliye li pou twa. Nou dan ant nou sans dan loto, nou pe fer krwar ki nou pou gagne, kot ena pli boukou sans perdi. Isi, Allah pe dir twa, pret mwa enn ti bout, mo pou donn twa miltiplikasion apre. Nou tike? Kouma nou kapav krwar lor dounia kan Allah dir nou, nou pa krwar? Kouma? Kouma, mes chers frères? Revwar sa lemwa desam, lokazion. Pa kone si pa lot desam nou pou regagn 18 000 ankor. Atansion, la inn fini ramas nou. Pa kone, pa sir. Personn pena sa garanti la. Lokazion pe prezante devan nou. Revwar sa, mes chers frères. Nou repran nou la. E pou nou termine, mes chers frères, pou nou termine, nou esey revwar enn tipe nou polisi lor la. Kouma se fait-il, dan nou bonis, nou pe kapav pe pans vwayaz, nou pe kapav pe pans lotel, nou pe pans renovasion lakaz, nou pe pans kanpman, kanpe, wi, me nou pa pe panse pou pret Allah enn tigit ladan? Kouma? Ki'nn ariv nou koumsa? E dayer, limem li dir nou, pret li, li pou retourn nou li. Pret li, li pou retourn nou. Revwar sa, mes chers frères. Ant nou la, ant nou, pou nou termine, ant nou. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dimann nou okenn montan. Li pa'nn dimann nou okenn montan, get bien. Pa zakat sa, hein? Zakat ki 2.5 %. Pa zakat nou pe koze la, nou pe koz sadaqa. Allah pa mansionn mem okenn montan. Li dir nou gete noumem komie nou pou donn nou. Ant nou, nou'nn gagn boukou. Ou krwar nou pa ti kapav ogmant enn tigit la? Imennman parlan la, an dimoun nou pe koze la. To'nn gagn boukou desam. To pa kapav ogmant enn tigit pou donn li, pou donn dan so sime? Nou tike la isi. Kifer? Kifer? Pourtan, li mem pe donn nou sa. Li mem pe donn nou. Donk, revwar sa, mes chers frères. Tou le semenn nou tande dan sak masjid, kontribision, fi sabilillah, et cetera. Me arete tike enn tigit. Donn li, Allah pou miltipliye li pou nou. Kapav li pa retourn nou dan form larzan, hein? Pa neseser li retourn nou dan form larzan. Kifer nou krwar ladan? Kifer nou krwar li bizin retourn nou dan form larzan mem? Li pa'nn dir nou sa, li. E noumem nou kone, l'argent ne fait pas le bonheur. Nou pa kone sa? Nou pa'nn ekrir konpozision lor la, l'argent ne fait pas le bonheur. Si l'argent ne fait pas le bonheur, ebe kifer Allah pou donn nou mem larzan ankor? Pa neseser. Ena mil e enn ot fason pli bon ki kas li donn nou. Komie avek so larzan pa pe fouti gagn lasante? Lasante pa pe kapav aste. Avek so kas, li pa pe fouti gagn zanfan. Pa pe trouve. Pourtan, li ena kas. Me dimann, donn Allah, Allah kapav donn nou lasante ki nou pe rode. Li kapav donn nou zanfan ki nou pe rode. Li kapav fer nou zanfan vinn bon. Li kapav donn nou enn bon madam. Li kapav donn nou enn bon travay. Li kapav donn nou enn bon vwazin. Ena mil e enn ot fason ki li kapav rekonpans nou apar larzan. Kifer nou pe get zis dan term larzan mem avan? Donk, revwar sa, mes chers frères. Revwar sa polisi la. Revwar sa konsep la. Ki desam, ekse larzan dan nou lame. Donn li enn tigit. Dan so sazes, li pa'nn dimann nou enn montan, mes chers frères. Ou kone ti met enn montan lor nou? Ou kone ti inpoz enn montan lor nou? Non. Li'nn les li open, enn qard, nou'nn explike ki apel qard. Tir li, donn li. E pa bizin rakont dimoun. Pa bizin rakont dimoun sa. Allah kone ase. Allah kone sifi, mes chers frères. Donk, desam enn lokazion. Nou profite, nou fer sa. E pa mank plas pou donn kas. Pa mank plas pou done, mes chers frères, pou investi. E nou revwar lor la, amwin ki nou amelior noumem. Voilà, c'était le message pour aujourd'hui. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.